Yɛ lɛr pey, lɛr pey bɛ lem kun, lɛr pey bɛ lem kun raar wun cuɛy. Raar wun cuɛy, raar wun cuɛy mi dak tuɔɔk wäär. Mi rɛt a cieŋ, dak a cieŋ wäär. Jɛ lɛr peny a bi lim kun mɛ raar wun cuɛy, wun cuɛy mɛ dak a tuɔŋ wäär. Cɛ bä ni yɛ bän. Cɛ bä ni kɛ war wäär yɛ bän ɛ. Dee diaal ku mat. Dee diaal ku mat ɛn bɛ ku lɛl. Wec kiɛ dak rɔ ror. Wec kiɛ dak rɔ ror. Rɔ rɔ ku ma yɛ ba wäär bir ŋa ci gan ma ni lɔk ɛ. Kɛ rɔ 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 rɔ. Bärɔm kuäl liɛth. Thilɛ ŋu. Thilɛ ŋu wec rɛm a ya̱r ɛn ca la̱t yɛ. Ca la̱t yɛ nɛy ti cɔal thiäŋ ti tini. Ci kɛn yɛ bi luäk. Ca la̱t yɛ ni wal. Jiɛndun gua̱ndan. Bɛ tɛm mi bikɛ thiec wut i̱ cɔal i̱ Thɛŋ Kuec Jɔrɔm. Wä thilɛ ni ti dee wiaa luɔ̱ny kɛ ti thi̱n kudu. Wa ciɛ muɔɔr waak näk. Ciɛ ni kɛ näk i̱ nak kɔn ja̱. Kɛ leadership diɛn. Ila wiaa näk ni wec piny, näk lo̱l guŋ ja̱ŋ piny, näk man ja̱ŋ di̱t piny, näk bar gɛr piny. Ni ken yɛn put cieŋ cany, yɛn thiɛŋ. Ken yɛn wä cieŋ cany. Ken yɛn wä cieŋ cany. Kan yɛ wä käp cieŋ cany. Kä ŋuɛn ɛ ken yɛn put bär. Mi kɛ nɛɛkun. A kɛ nɛɛkun. Wut ɛ Thɛŋ Kuec Jɔrɔm. Ɛn ca ŋa̱c ni wal kä ɣöö nɛnɛ ɛn Makɔt nyier yɛn ciɛ rɛŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ikɛ bɛrkun. Kɛ ɣöö ikɛ bɛrkun. Nyier yɛn kɛ. Nyier yɛn kɛ. Kä nɛy ti kɔn gɛɛcɛ kɛ Gaa-jaak. Thilɛ gua̱a̱p bä kɛ thi̱n cäŋ nɛmɛ la Gaa-jaak ni Gaa-jaak kɔn jiök la kɔn jiök ɛn rɛŋ ɛn ma rɛŋ kɛnɛ ma thia̱a̱ŋ. Jiök kɛ cik yɛn Gaa-jaak. Thilɛ gua̱a̱th dee kɛ kɔn naŋ thi̱n. Nɛnɔ. Bɛrɛ tɔ̱ni. Cäŋ nɛmɛ lat yɛn ɛmɔ ɣöö nɛ ila yɛn ko̱r yɛn lual, iliɛl yɛn ko̱r yɛn luäŋ ni wal. Ɛ ci yɛn ti thi̱n. Dɔ̱ bia lɔ gɔw kɛ. Ɛnɔ. Dakdun. Dɔɔl nɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ciɛ rɛŋ dee ci lɛ ben tɔ̱ni. Kä thaak kɛn lia̱a̱dun kɛ kɛn ko̱r nyuɔ̱n nyuɔ̱n la yiëth nɛy ti la thuɔ̱k tɔ̱ni ni run, ni run. Cɛ ciɛ rɛŋ. Kɛn gɛɛcɛ mi ci ɣä rɔ ben kɛp ala ji̱ luŋ cuk. Gɔmɛ. Ŋäc kɔn kɔn diaal ɣöö kɔn ji̱ Thuɔ̱ɔ̱dan, ŋa̱c cia ji̱ Thuɔ̱ɔ̱dan, a run mi ɣöö cop in Thuɔ̱ɔ̱dan. Kä wee yɛn wee wen ɛnɛ, wee yɛn kä Thuɔ̱ɔ̱dan, ŋa̱c dee yɛ wee jiök ɣöö nɛnɛ cikɛ yɛn Sudanese. Cikɛ yɛn South Sudanese. Ŋa̱c dee wä lar. Thil ram dee mɛ rɔ lar ɣöö nɛnɛ cikɛ yɛn mɛ ni kɛn bɛr bɔ. Thil ram dee mɛ rɔ lar. Kä kɛ ɣöö cia rɔ nyuɔth ɛn tɛmɛ cia lar ɛn ɣöö nɛnɛ nɛ tɔ̱ni kɛ kɛ la Sudanese tɔ̱ni. Kɔn cikɛ kɔn diɛɛl kä Sudanese kɔn nɛy ti cɔal i̱ bɛr kɛ thiɛɛŋ. Na bi na da̱k kɛ buny ni walɛ. Puɔ̱ny buny tɔ̱ni. Bi na da̱k kɛ mi wä South Sudan, wi̱i̱ a South Sudan. Ɛ wee South Sudan mi ci rɔɔdɛ kulɛ luɔ̱c Nuääri bä. La wä thil gua̱a̱th ɛ wä Nuääri thi̱n ɛ go̱o̱rkɛ ni wee ɛ kɛ loc ni kä Bentiu. I̱ wa jɛn gua̱a̱th bä na thi̱n. Ɛnɔ jɛn i̱ go̱rkɛ mɛni gua̱a̱th ɛ pun na thi̱n bä bɛ ŋot guɔ̱ɔ̱r kɛ na ɛ jɛn wut i̱ cɔal i̱ Thil Pɛy Mɔɔk kɛnɛ Wut Mɔt kɛ kɛn yɛn thiäŋ. Ɛnɔnɔ gɔmɔ run ba lɔ go̱rɛ jɛn Thil Pɛy ɣöödɛ nɛ gua̱a̱dɛ bɛ lɔ nyiŋkɛ, bɛ lɔ nyiŋkɛ buny a kɛn bɛr tënɛ bɛ lɔ nyiŋkɛ. Kä bɛ yɛ lɔ cop. Bɛ yɛ lɔ cop. Nɔmɔ ca ŋa̱c cɛ tɛth thar kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti diaal luɔ̱ny kɛ dec wa gaat näk kɛ wɛɛr. I̱ tëëkɛ mec ti göör kɛ pal kɛ mec bär. Ɛnɔnɔ kuäär ɛ jɛn lot ɛ ɣöö nɛ bi kuäär bi nyuɔ̱th ɛn ɣöö thilɛ nɛy dee mɛckiɛn ɔ käp ba kulɛ näk. Ɛnɔ. Ba ku lɔ näk la ɣɔk kɛ mec ti ca kɛp kɛ ti ca kɔk ɣɔɔkun. Kɛn yio̱o̱kun. Thilɛ ŋu. Diaŋ a ɣöö nɛy ti cia näk. Guɔ̱ɔ̱rkiɛn thi̱n bä. Ciɛ bi thuk ni guiy yɛn ɔ. Cäŋ ca na, cäŋ ca lɛ joc bä yɛn ciɛ rɛŋ. Cua ro̱l, cua puɔ̱r ro̱l thiɛn. Rɛɛdɛ kɛ piny. Ni ciɛ mi cakɛ joc kɛ nɛy diaal, ti kɛn thiɛŋ tɔ̱ ni kɛn diaal. Kɛn kɛ wä, ka̱n kɛ luäk kɛ ciɛ man kiɛɛr. Kä ciɛ man kiɛɛr gaŋ ni kɛ piny ɛ dic i̱ tekɛ maŋ ɣöö kɛ nɛy cɛ diɛɛr dee tɛy ci kɛn gaan man luäk i̱di. Ɛnɔnɔ. Jiɛn i̱ wä gaat li̱w rɛw ni ji̱ ruɔ̱ɔ̱p ni thɔŋ ɣöö ɛ duŋ ci ɣöö ro̱l thia̱k thia̱k. Kä ɣöö in thiɛŋ thiek i̱ ci cany. Ɛnɔ. Ko̱r ëëdan i̱ bi gaat ben naŋ bä. Ti cie in ya̱a̱n ri thi̱n. Ca yɛ lor kɛnɛ ciɛ rɛŋ. Cua yɛ lor ko̱r i̱ pɛc mëë ci kɛn lar kɛn bɛr pɛc kɛ gaat pɛc na tɔn mëë ri gat luat tut kɔt kuäärä. Ɛnɔ i̱ kɛ jäpɛ ni pɛc gaat tɔn kɛn bɛr kä kɛn jak jäpɛ ja bɛ kɛ ji̱diɛn. La wee ɛn cia lar yɛ. Ɛn buɔ̱ny cia nɛn cäŋ ti jiɛ diɛn kɛn thiäŋ bɛ na nuŋ ko̱r nakä jɛ. Cuɔlɛ jɛ raandun. Cäŋ bi yɛn lɔ i̱ jɛ bɔ thil ram ci yɛn i̱ col kɛ ɣöö buɔ̱ny. Ɣöö yɛn kɔn kɛ gɛ buny. Nakä jɛ bia col raandun, bia col nɛɛkun. Yɛn ciɛ ja̱a̱n kɛ ciɛ rɛŋ, kɛ ciɛ waw tin tɔɔt tin te kä ŋa̱t. Ni yɛn ciɛ waw bä yɛn dee ben bä bi yɛn lar nuut nɛ lor ciɛ waw kɔ kä ŋa̱t pul dɛɛŋ. Ku yɛn lɛl ŋun thɔŋ mɔ kä thil yɛ ko̱r. Ɛn thia̱a̱ŋ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ Gambɛl mi la lar kɛn nɛ Gambɛl ɛ i̱ duŋ nɛɛni da̱ŋ diɔ̱k. Thilɛ ciɛ rɛŋ ti bi ruec thi̱n. Kä thilɛ ciɛ ja̱a̱n ti bi ruec thi̱n. I̱ duŋ ciɛ ca̱a̱ny kɛ ciɛ waw kɛ thiɛɛŋ. I̱ kɛ la buny dɔ̱n ɛ luɔt ŋun ɛmɔ. Bi di ruac ɛmɔ. Jɛn ni cä la̱r yɛn ni wal rol buny mɔ bä dak. Cä lat ni mi kɛ run ti kɔn ni mi thar kä jɛ. Cä lat yɛ kä Gambɛl mɔ bi lɔ run ni jak kɔak. Kɛ ko̱r mi di̱i̱t mi a ben thi̱n kui̱ yɛn ɛ. Kä bɛ lon ni yɛ yɛn thiɛŋ. Thiɛ mi cɛ ben ɛn ɛ ko̱r. Kɛnɛ nɛ kiɛn, kɛnɛ nɛ ko̱r gat luaak buɔ̱m pal, kɛnɛ nɛ kiɛn wä nööri rɛy cieŋ ɛn tha̱a̱ŋ kuec jɔrɔm. Kɛnɛ jɔɔc tëë wi̱i̱ kɔam. Cu nɛ kiɛn wä nööri rɛy cieŋ. Bikɛ com ni ɣä Gambɛl. Mi diaak kua ma kɔn thia̱k thia̱k ɛn daanɔ mi ci ɣöö ti yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ciɛ rɛŋ mi kueckɛ. Ɛ jɛn thɔrkä mëë na̱k ɛ na piny ɛ jɛ, mëë na̱k ɛ ciɛ rɛŋ piny ɛ jɛ run tëë kɔn. Ɛ thiɛŋ. I̱ wuɔc rɔɔdun gɔmɔ wun ɛ nɛ ci nɛ ɛ go̱o̱r thi̱n ɛ dhɔra. Kɛ dhɔr mi jiäk ɛ la da̱a̱y mi thil raan ɛ ŋɛ kɛl. Mi la lɛndan kɔn diaal kɔn nɛn i̱ cɔal i̱ Nuääri. Thilɛ ŋɔ. Cɛ wä thuŋdu thi̱n nɔnɔ ɛn mɛn bä la̱r yɛ thilɛ nɛy ti dee yiëth kɛ kumɛ. Kɛ wee ci yɛn ɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ ci kumɛ. Cɛ mat kɛnɛ bɛr. Kɛ ɣöö tɛn nɛɛkiɛn da̱ŋ rɛw wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö muɔt kɛnɛ thia̱ŋ kuec kɛ ɣöö cɛ lɛl ŋot ɛ la Nuäär. Nɔnɔ. Nɛ kɔn te wi̱i̱ kɔam bä. Tin tekä kuäär kɛ cuayɛ kɛ lɛl ŋäth yɛn ciɛ rɛm. Kɛ ɣöö ci dee yut thil ram kɛl mi lɛt ŋɔmɔ mi ri̱ŋni kɛ wäär ɛ wee kiɛ jiök ɛ ciek ni nɛ ri̱ŋni. Wër lɛr ji̱ ma kɔaar lɛr wër go̱o̱r nɛ duɔ̱ɔ̱r bin. Yɛ ca näk piny kɛ wäär gaat wuɔckɛ kä ɣɔ̱k wuɔckɛ. Anɔnɔ. Thilɛ lat bɛ a lɛl. Ɣöö nɛmɛ nɛy ti do̱r mi di̱i̱t mi yiëëth kɛ do̱r da̱ŋ rɛw. Do̱r mi tɔt, mi thuk duël da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Ti yiëëth kɛ kumɛ, kä yiëëth kɛ bɛr. Ci riɛŋ mi di̱i̱t nɔmɔ, mi dee met forget, wuɔr mɔ. Ci wuɔr mi dee forget. Ci wuɔr mi dee forget.